Yaman endorse niya el presidential candidate bajo na Partido Pilipinas, Senadora Grace Poe, con el antes vice-alcalde de Ciudad Manix Dalipe, como su candidato para na congressional seat na Distrito 2 del Ciudad de Zamboanga del Viernes de noche. Ya sucede este, después lang el party rally del Grupo Partido Pilipinas alina Regency Hotel, cerca a las 10 del noche del viernes. Ya sucede este, después que el mismo senador ay habla na dateline teleradyo guesting del viernes tarde, que sila uban na partido de la antes vicealcalde. Ya sucede este, después el partido del National People's Coalition o NPC, ya declara que el di ila presidential candidate amo si Grace Poe, que partido también di Dalipe. Manix na alam mo naman eh magkakampi kami ngayon ni Manix. Asigun también kun Dalipe, grande honor y responsibilidad este, manjunto na partido di Poe, que este tiempo, talina número uno na survey. Alegre gani yo cuando takile tabla gani le kumigo kay manuban daw kami, magkakampi tayo. So manayudahan daw kami. Naabli ko nele, no hay problema as a member of the Nationalist People's Coalition, iable man kanamon el partido kay suporta el kandidatura di Grace Poe pagka-presidente. I amo gani kay el alegre tamen yo, un grande honor conmigo, ben alegre kay ya alsa tamen le di mio mano as congressional candidate del Distrito 2. Base también na Facebook post di Monsi Cris de la Cruz, quien tacorre como congresista del Distrito 1 contra con el congresista Celso Lobregat. Con él alza mano el vice presidential candidate Chis Escudero. Ita endorsa con él que di ila candidato para na Distrito 1. Si Monsi de la Cruz amo el yaman host con el Partido Pilipinas line-up na su hotel Alina Pueblo del Viernes. Hinay-hinay at talaga ahora el mga kandidato nasyonal aki na siyudad de Zamboanga para presentar di ila mga plataforma con el vivientes que te esperanza alivio na nuevo gobierno que el asumi. Albert Luna, Dateline, Zamboanga.